Rindu, mengapa rindu hatiku tiada tertahan. Kau biarkan aku seorang. Ya, asik. Ini nyanyi dulu kita sore pemirsa. Ya, buat menghibur. Kalau hatiku sedang rindu, pada siapa ku mengadu, asik. Dalam hati bertanya selalu, berlinanglah air mata blue. Hai deh. Pokoknya buat pemula ya tetap kompak selalu, semangat selalu, enggak, jangan pernah pantang menyerah. Biarin dolar ngesot asal kita jangan ngesot. Au, pok pok.